Welcome to another episode on Film Music Tagline ka ti mali entertainment din jɛndi 5 northern regions and Ghana as a whole tira na Abdulbasir Kuchira Akolana. As always, ti be niŋ gbaliŋ ti ʒi shɛli ŋɔ pala saani taa. Di yi nyɛ a piligu m-bɔŋɔ ka a nyari ti, ti ka a dihi bell ka subscribe. Anytime ti drop content, a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. N tiɛha ti ʒinila kpɛŋ ŋɔ ni ti zaŋ Dagbani sinii palli yɛla zaŋ n wuhi a na, ka di mi nyɛla kaman Dagbani sinii ŋɔ maa di parimi yiriko ka pari gam ka chɛ Dagbani sinii kam, domin din yi yili shɛli na ŋɔ maa n-hi ti yɛn yɛli yɛlimaŋli, ti yɛn yɛli ka ti suhuyurilim kani ka ti bi zaŋ a ni a dan n-kpɛhi, ka bi zaŋ NDC NPP, ti mi bi zaŋ Tamale South mini Tamale North pahi din ni. Bɛ tooi yɛl a ti ni ʒiya ŋɔ Dagbaŋ actor yɛltɔɣa ka a tooi teei so yuli kalindahim ka naan kali o ayi. Ŋuni n-nyɛ ŋuni? N tɛha ŋuni n-nyɛ bɛ ni daa throw challenge n-yɛli ni bɛ kpɛrimi ka di ŋmani ka bɛ ye dabba ka chɛ paɣiba. Ni bambala maa ni daa ti kpɛri di daa ŋmanila shia ka n yiɣiri jɛmda. N tɛha a bɔri ma n yɛltɔɣa ka n yɛri a maa ni yɛri yɛltɔɣa maa ka a tɛhiri ni so maa iin o yɛltɔɣa ka ti yɛri a maa. Bakɔi dibaashɛm m-bɔŋɔ, o daa nyɛla ŋun niŋ program Kulikuli School paaki maa ni ka o lahi yɛn zaŋ platform ŋɔ puhi niri kam ŋun daa kana ti tabi sɔŋ lala ʒii maa ni o puhiya ka pahi. Sinii shɛli o ni daa zaŋ wuhi o fans fo bɛ ni support o yuma ka ʒi shɛm maa n tɛhi di yɛltɔɣa zuɣu ka ti ʒini kpe ni ti yɛla kaman nyin ŋun daa yuli li nimaani ka dim a nubihi n-hi ti ni zi saha shɛli ŋɔ, di nyɛla din kpe daa. Namba shɛŋa din kuli paya ŋɔ ka a yɛn kooli ka bɛ wahi a ni yɛn nyɛ kasɛti maa shɛli. A ya daadali lala n-nyɛ li ka di yɛn paagi a na, amaa a yi bɔri di pen drive puuni, nyin kooli namba shɛli din paya ŋɔ maa, di kɔŋko zuɣu ka a ni tooi nya li pen drive maa ni. A yi bela Ghana luɣili kam bee dunia luɣili kam. Lala nyɛli ka n teeri a ni pen drive maa a yi dali luɣili kam ka di pa tinim bee namba ŋɔ ka a boli dari n di yɛn ŋmɛmi maa ka a boli dali n tiɛha a tum filim maa la n chuuta bini zuri n voori shɛŋa la mi voobu shee dina la bala di zuɣu kpaŋ a maŋ ka a yi bɔrili ka a doli so shɛli ti ni ʒiya mali wuhira ŋɔ maa n nyɛ lala filim maa din ka ti boli Hakim amaa ti kuli kuli school dali la a bɔra a ni tooi lahi bolli Salima n guuya domi bɛ ni daa try challenge maa ka Salima n baŋ ni kom ni tooi bu so m-bala hali o ku tooi n move o gbali gba n tiɛha ka o daa vaai guui dini n-nyɛ filim ŋɔ maa. Ti yɛn chaŋmi ti niŋ a bɔri maa m-maraaba bee ba piri Bashiru ti niŋ suhupiɛlli pam ni a nya time kpɛna ti studio ŋɔ maa ni a maraaba. N gonya m bi paɣi pam ni gba ni gahi ni boli ti maa inshallah. Tɔ n tiɛha n faai yɛltɔɣa pam yɛli bɛ tuuli n na bɔrimi ni ti che Salman guuya maŋmaŋ promo about di daba maa yɛltɔɣa. A daa niŋ a program recently ka di nyɛla film ŋɔ maa ka a daa zaŋ niŋ Kulikuli school n-ti a fans. N ku bɔrimi ni a zaŋ 2 minutes n generalize lala whole show ŋɔ maa a niya ni daa nyɛ shɛli ka a niŋ li, a ni nya achievement shɛli din ni. Di nyaaŋa ka ti wum ni a daa lahi chaŋ Kpibisiya nti donate binyɛra ti ba. Di nyaaŋa ka ti wum ni Salman guuya bee Hakim film maa ni paɣisaribila so ŋun nyɛ di main character maa a dash o la moto free of charge din ku yɛn sɔŋ ka o tooi niŋ din gari lala. Din ka a mali ni a yɛli di puuni in maybe 3 minutes. Ok, tuuli n na ku malila paɣabu din ka ŋmali mali tiri ban na ku lihiri ti ŋɔ. Ti mali puhiri suŋ mali puhiriba pam because bani n che ka ti be ka ti ni be shɛm ŋɔ. Ti mi gba n che ka bɛ gba nyari waazunim zaɣ viɛla gba lihira kamani ti ni niŋdi sinii nim ŋɔ waazunim m bala. Yɛlimaŋli a bɔhi bɔhisi pam tuuli a yi kana ti lihi biɛhigu ni ti ni daa niŋ program shɛli Kulikuli School maa di nyɛla binshɛɣu ti ni bɔri ni ti niŋ li every year yuuni kam ti team maa ti gbaami ni kaman every yuuni kam di tu ni ti ŋma sinii tiri ka yihi two na ka zaŋ one maa n-ŋme li ti ti fans maa ka bɛ enjoy li so ka ti kpahim ti baŋ kaman di tu ni ti zooi ka ti niŋ li ŋɔ ka mi ko because a yi kana ti lihi di tu ni celebrity kam mi o fans gbubbu bee ka voori o fans miri tiba na ka bɛ mini o ti diri fiila. Celebrity maa ni tooi niŋ dala shɛli ka fans maa mali o zali din maŋmaŋ beni mi. A gba so program shɛli ti ni daa niŋ ŋɔ maa zaa. Ŋun kam zaa daa kana di puuni bia n-nyɛ a bee ninkurigu n-nyɛ a n-daa kana program maa puuni ti puhiri a pam viɛnyɛliŋga ni a kpaŋmaŋa ni a dali kpaŋmaŋa ni ti mabihi beni yili yiiniba ti daa lahi gahi nuu boli ba. Yili yiini kam ŋun daa tam Akpakpa maa zuɣu diɛm ti mali puhiri suŋ zaɣ karili mali puhiri o yaha and then ni comedian shɛba ti ni daa gahi nuu boli ka bɛ kana ti support li ni especially a bɔri maa nationals maa ti ni niŋdi ti sinii nima ka pam share li ti puhiri ba pam ni ban postiri li because shɛba kuli create la bɛ daa accounts ka di kuli nyɛla kamani a bɔri mahim zoobu zuɣu ka ban create bɛ daa accounts every time ti ni kuli post binshɛɣu ban maŋmaŋ gba postiri li mi so di kuli nyɛla wumpaɣa zaɣ titali so a yi kana ti lihi Dagbaŋ industry puuni man ku tooi di n fans zualinsi ni bɛ ni niŋ binshɛɣu ti ma because a lihi all the time ka bɛ doli ma pam and n na ʒini bɔri ni yɛn zaŋ ba ku bukaata kam ka bɛ nya ba ka bɛ zani ti viɛnyɛla. Shɛba be tiŋkpansi ka shɛba be tiŋ puuni ŋɔ ka shɛba be tinduya kamani silimiin tinsi polo ni Ankara polo. Kamani a bɔri mahim ni kuli ʒi ŋɔ kamani Naawuni zuɣu n fansi n-gbubi ma m po ka ti zani puri jaŋa luɣ shɛli ŋɔ man ku tooi yihi n kpaŋmaŋ puuni ka che n fansi because n ni duɣiri bindiri shɛli maa bɛ bɔri li mi so bɛ dari li m-puura. So Hakimu nyɛla sinii shɛli din gahim pam ka viɛla. Ka di mali bukaata kam a daa bi kana premier puuni di tu ni a dali a mi daa lahi kana premier maa puuni di tu ni a lahi dali because ti ni yihiri sinii nim maa ka yi dari li maa di maŋmaŋ tabirimi sɔŋdi ti ka di chɛ ka ti binshɛɣu kam chani tooni so ŋun ɛjirila fans maa zaa zuŋɔ ti ni ʒi saha shɛli Hakim maa beni di Dagbanli yuli n-booni Salman Vaabu so ka ti bɔri ni kaman ti yɛli fans maa zaa bɛ dim suɣulo bɛ tim ti zaa viɛnyɛliŋga. N daa lahi bɔhi question shɛli n daa nyami ka. Hali n di bɔri ni m mali m bɔhili gba, bɔzuɣu ka a boli li Salman Vaabu? Maa mi problem maa ni nyɛ shɛli nyɛla kaman ti India doo maa o daŋla ŋmɛbu ka daŋ vaabu because ti ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa like but zuŋɔ n ku bɔri ni n zaŋ a platform I like the guy because yeah n feel sali maa ka di nyɛla ni feel o shɛm maa nyɛla kaman like o daŋ tim ka ti baŋsim nim yina polo Naawuni zuɣu ka n yɛra li maa so tuuma yi beni like ka kaman ka a nya ka niriba pushira man like ban voori niriba pam din dii pa a dimma shee ka bɛ toori kuɣa niŋda ka bɛ ni yi niŋ bi competition ka yi zaa niŋmiya bin viɛla bin viɛla bin viɛla di chɛmi ka industry chani tooni because Salman attack ŋɔ maa ni ti gbahi kamani a bɔri maa gbaɣiri o maŋ wuhi actors di chɛmi ka sokam zaa pa bɔri ni bɛ niŋ premier n gari ni daa niŋ shɛm maa Naawuni zuɣu shɛba be underground workera ka di nyɛla simply because of like ti kpahimi ni pam shɛba goma puuni. So di kɔŋko nyɛla kaman Dagbaŋ nim mali shili m po na bi nya sinii maa Naawuni zuɣu ka n yɛra li maa bihi be tiŋgbani ni ŋmahiri sinii nima so a yi kana angle shɛli yɛn maakila Salman kaman maybe like industry maa puuni o kpaŋ o maŋ biɛla because o pushila niriba. So kaman a saɣi ti ni di yɛn ni a rank ma kaman ti ni tooi yɛli John Mahama ni yi vice president A yɛtɔɣa ŋɔ wuhiri ni a bɔri maa nuu ni ti zaŋ o pa a zuɣu a ka problem bee a mini a boys No, like, no, no, no waha shɛm maa, like, n yɛlimi kaman ya, like, o maŋmaŋ pahaya, like, kaman, kaman n toma ka baŋ ni zaɣila mali yaa. Yes, because o di bi toma, n pa shɛli n fan base maa naan ku understand kaman this guy, o, o, o mali baŋsim. Pam beni ti ni niŋda, but a yi bi nya ŋun attackira maa, a bi nya competition maa. You see, so competition maa maŋmaŋ chɛmi ka ti vooi ti maŋa kaman ni ti niŋ binyɛr shɛŋa ti ti fans maa because competition maa maŋmaŋ zuɣu ka n organize program ka di nyɛ free program ni niŋla ti fans bɛ ni kpaŋ bɛ maŋ tima shɛm achievement bala. So that means nyini niŋli first time Dagbaŋ ŋɔ so na ʒini niŋ. Ka a ni ku bɛnda so yaɣa ni mi nyɛli. A ma bɛ ni deei. Ŋun na mi niŋ li. A ba sa gba daa malila na tuuta chɛ ŋmɛri wuhiri. Ka ka lala chɛ ŋmɛri maa ma di lala chɛ ŋmɛri maa ma ti pun duli niŋli man filinsi maa n pun duli niŋli pam na yiya sambani ni. A understand ya kumbun na yi maa ku tooi kanli chaŋ li shɛm a ga sa so Naawuni mi tima la Naawuni tima la hikima shɛli because like saha shɛli daa beni mini artist nim daa gɔri pam so ba bi hankali shɛŋa mali li mi so hali mini artist nim shɛba niŋ free zuɣu ka di nyɛ chɔɣu boys zuɣu a understand so mini ba voomi miri taba so n yusila yili yini maa hankaya bi pam beni n yusila bi hankali shɛli kamani ti ni niŋ free concert shɛli Naawuni zuɣu. Kaman actor yi ni yɛn niŋ din dimo pam. Di pala diɛma High stage maa maa ni daa kana ti nyɛli dabiɛm daa gbaai. Naawuni zuɣu kana di na dimo pam. So ka di nyɛla kaman yaa competition yi be tuma kam puuni lala ka di chana. Ti gba ni kana ti suhila stage maa So so gba yɛn tɛhi so gba yɛn tɛhila tɛhiri shɛli ka ti gba na tɛhi gbaai li. Kaman ti ni ʒiya ŋɔ n ku be underground ka wum ni kaman yɛri ni ŋmahiri movie shɛli ka di nyɛ di yi yina di yɛn promote la Dagbaŋ. So di tumi ni Dagbamba bi pahi nuu ti movie industry ŋɔ maa puuni. So a di lahi yɛli kaman maybe like ti daa chaŋ Kpibisi Unity donate di zaa di yila di zaa yila competition ŋɔ maa puuni na. La a yi be tuuni shɛli tuuni kam puuni ka competition be di puuni di wuhiriya mi ni kaman di chami ka yi tɛhiri tɛhi bɔbili a ku tooi doli bihi a yi tɛhirimi wula ka n yɛn niŋ ŋɔ wula ka n ku yɛn niŋ gari n kpee maa zuɣu understand because ti misali maa daa niŋ movie challenge maa so ti niŋ pun niŋ bin kara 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 pa o zuɣu so o di doli ti ti lahi kpe n ya so that means after movie challenge maa man ŋuni n daŋ a premiere yeah after then ni laa movie maa hali o bi yi film ni na gba ka di nyɛla so n feature ayi dini nyɛ din sani eh ayi o bi yi sinii shɛli man bi nyɛli okay And a yi kana movie challenge maa a yi kana movie challenge maa puuni a bɔri ma ni nyɛ the most actor so ŋun trend la with Pikona Gardens because ni ka movie shɛŋa puuni ka bi premiere Pikona di bi yaɣi lala. But regardless of. So movie din puuni ka o be a from maŋa. Din gba dii bi nyɛli mi din chɛ ka n bɔhi. So di wuhimi ni kaman maybe like game maa puuni o zo m-bari. Alright ti na yɛn zaŋla Hakim yɛltɔɣa taai fuli but n last question outside the topic m-bɔŋɔ ka n yɛn bɔhi n tiɛha ti ni daa yɛli ka a chaŋ ti donate bini maa ti Yumba nandaamba maa school maa ti daa lahi nyɛ ka a ti Beebiri kaya moto to din waɣisi ti ku yɛn kpɛla din zali but a ni daa chaŋ ti niŋ donation maa later ka ti wum kaman ti daa tooi wumdi ka gaafara m mini a niŋdi interview bɛ yɛn bolila Gonda yuli ti daa nyɛ ka Gonda bee ka di tooi ŋmanila Gonda yi niŋ binshɛɣu a tɔɣisiri o mi n-ziri o ideologies n-tiɛha for film industry maa ni pili a na ʒini pun niŋ donation di mi pala a yi pun bi nyarila laɣiri n-tiɛha last year bee last month bee bɔdaya a ni daa ku wum ni Gonda chaŋ ti donate nɛma ti prison service so n tiɛha ka a gba dii va nɛma lan chaŋ university donate is it that ŋun ka a shiri nya ka chaŋ ti niŋ maa bee a gba ideology n kuli nyɛli? Ya a yi kana ti lihi man na ʒini lihiri n actor kpee ka niŋ binshɛɣu no because man ni ʒiri zuɣu shɛli maa n actor kpee bi ʒiri li and all the time ka m mali li mi set example bee currently A yi nya actor kam ka be Dagbaŋ o ŋmarimi n-nya kaman nyɛ goli. A yi ku nya actor ka be Dagbaŋ man lihila ŋmariga bahi man nyɛla goli. You understand? Because n taba maa actor yeah bɛ kpaŋdi bɛ maŋa but a ku lihi no man kpee ku bahi ka bɛ puuni. You understand? And ni ti donation shɛli maa di pala like ni ti donation shɛli maa Naawuni zuɣu a yi maagi a maŋ ka lihi yuŋ maa puuni a ni baŋ ni n tum tuma. Understand a? Like n ku sacrifice ka da shinkafa kpalansi 2 bags ka bo pure water sachets nima ka bo drinks hali a lihi video maa puuni a ni baŋ ni kaman ah no zaɣila kpa ŋɔ maa. Understand? Ka di nyɛla bi gooi tim maa try niŋla different thing shɛli zaŋ pahi. Understand ya maa? You see season ŋɔ. Maa yi niŋ din viɛli ŋun ka so gooi a din dee so far as ka di nyɛ din viɛli bɛ zuɣu ka yi daa. Yes la ya ka bɛ gooi ma. Okay. Understand ya maa? So. So ti yɛn yɛlila moto maa yɛltɔɣa last ka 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 kpe. Yeah a yi kana ti lihi ma din ka n yɛra maa so from ti ni niŋli naai from laa yuuni maa laa days maa puli ni so ka ti da moto ti bɛ o kaya a understand yo so ka di nyɛla kamani yaa like ti observe mi maybe biɛhigu ni bɛ shɛm maa ninsali ŋuna n mini o mi taba ba mi o problem ni nyɛ shɛli ba ka lihi ka di nyɛla kamani from o ni bɛ luɣu shɛli polo maa ni o tiŋ pun kanna ni di nyɛ shɛm maa zaa ka o mini actors pam bɛ biɛhigu puuni so kamani ti lihi kamani ah no a yi yɛri yɛltɔɣa di tu ni a niŋda ka niriba pam shiri nyari li understand because ninsal kam a yi paligi ninsal suhu Naawuni zuɣu Naawuni ni tooi paligi a suhu din gari la always niriba paligirila suhu so di tu ni n gba paligiri niriba suhu. So dini n-nyɛ kaman mi bi lahi mini o daa niŋ sinii maa ka n kuli lihi because e di ka laɣiri ti be Burukaya ti ni ʒi saha shɛli o daa n-dili naai. M pa shɛli di yi di nyɛ ti di kpuɣila 15,000, 150 million ti be Burukaya saha maa di daa kuli lahi tooi beni. Baa ti ku mimi ni o ni dirila liɣiri maa zaa ka force li ka bɛ zaŋ li ti o. So ka ku chaŋ ti pii moto ti o ti o gba baŋ. You understand? Ka di nyɛla kaman yaa like ti lihimi ka di nyɛla kaman yaa from o tiŋ pun kani o kpɛrila yɛlo yɛlo nima like o binyahari puuni o mini o tabi chɛ shɛba zaŋdi bɛ moto nim baɣili o bee ka o kpɛri niriba binyahari puuni so ba ti ni niŋ shɛli maa maŋmaŋ gba kɔŋko kurum di duhi ni di paya di filim A ni yɛli shɛm maa viɛli pam ti wum a ni yɛli shɛm maa zaa amaa ti ku leave a mi free. No shee a mi ku leave ma free. N ku leave a free because bɔzuɣu ka di nyɛ bee bɛ paya ka a da moto ti. Ti daa nyɛ ka Anda be Naila Biaguro ka Mufida Biaguro ka Suhaila be o like ti nyɛ niriba pam ka bɛ pass through n kanna n kanna ti nyɛ niriba pam ka bɛ pass through your hands why do you then intend to skip all of them ka kana ti bee sokam ni o zuɣu okay no ka sokam ni o zuɣu kaman tuuli a yɛn bɔhi ŋɔ question so yɛn zaŋ bɔhi m paɣa pun malila motorbike yeah No, n bi kala pa. Yes, la n bɔri ni n bring a zaŋ kana di puuni. So yi ti niŋdi moto ni n-ti so ka di bi niŋ lahiʒibisi. You see, ninsal kam malila binshɛɣu biɛhigu kam puuni. A yi kana ti lihi a kali Naayila, fine, Naayila bela under me. But bɛ most of bɛ pam beni bɛ bi trust ma. Alright, eh. Eh, no, yɛn yɛla, no, like din ŋmaagi n yɛltɔɣa ba, ka a ŋmaagi n yɛltɔɣa bahi. Yes, eh, a yi ŋmaagi n yɛltɔɣa bahi, bɛ yi wum interview maa kana ti paai kpe. So yɛn believe mi kaman bɛ ni tumdila chuta shɛli but di tu ni n neei li clear because a yi kana ti lihi bia ŋɔ maa sinii maa Bebiri ka na ʒini beni group Bebiri ka mi na ʒini be man sinii puuni ayi man mini o na ʒini be man kaman like man o na n na ʒini feature o sinii puuni di first n ku bɔŋɔ kaman mini o kana ti niŋ bini puuni but naayila since day one N start ba la film nim hali mani n make ba mufida nim mani n make ba because n sinii nim puuni hali currently ti ni niŋ maa o bela di puuni you understand so n problem ni a ni mention shɛba yuya ŋɔ bɛ pam beni bɛ sinii kaman n gbubi li shɛba n gbubi li like ka bɛ lee paint ma ti bihi maa pirigili ka di ŋmanila kaman m mini so yi niŋ business o bee nyɛri niŋsim. A get ni shɛm maa because a yi kana ti lihi to ti ni ʒi so n daa tira tira n daa ti be Naayila kɔbili ni Naayila ti ŋmaagi o sinii shɛli lala sinii maa mi di title nyɛ Naayila bee wula ya ti daa ŋmaai la UDS yes like ti ni daa niŋ lala sinii maa later bɛ daa bi trust ma a get ya boo bɛ daa bi trust ma so yɛltɔɣa bihi bihi daa yi yimi na. A get ya o. So ashee hali ni di ku nyɛ nayaɣa, Dagbam yɛri gba ni hali a yɛn zaŋ a bini puhi so sɔŋbu, zaŋ puhi nayaɣa. Hali a bi a yi zilisi ma gba zaŋ puhi ma. Yes, a ku tooi lahi zili. Yeah. So you see a mi bi nya m po Naawuni like to chaŋ n viigi n gbuni waa. Okay. For industry ŋɔ puuni ni na mi niŋ binshɛɣu pam but as at that time maa ba di daa mi ma mi. Okay. Like ka n bɔri ni n use smart n kpɛna game maa puuni Alhaji kuriti sinii o mini jɛnda n daa ti ŋmaai li kuriti mini jɛnda man na ʒini niŋ so kelebuli for industry ŋɔ puuni ba kuriti mini jɛnda di daa yuumi di daa yuya pam ka n ti bɔri n maŋmaŋ sinii ŋmaabu so ka use laa strategies maa n meet laa producer maa ka yɛn mini Alhaji kuriti yɛn niŋla sinii so yi o tim ma laɣiri A get ya from that time maa Naawuni zuɣu so ka producer maa gba doli tiŋli no a said that time n daa ka yuli ŋɔ yes n daa ka ba n daa lee niŋ ni daa be niriba maa puuni shɛm maa n daa be lala puuni ka di ŋɔ ka actors maa n daa mi ma ka hali ka mini striker hali ka producers maa shɛba mi ma ŋuni n daa nyɛ Afa Hudu Naawuni zuŋɔ nam bɔŋɔ o lahi kani yes ka m meet o n ti explain to o ka o daa ku ti ma yɛda no ba bɛ ni ti ŋmaari sinima ka o bahi movie chaŋ location ti naan baŋ ni kaman ka n sinii nyɛla Alhaji Kuriti sinii nyɛla but n na ʒi m-be sinii industry puuni Naawuni zuɣu ka m mini so beni ka di niŋ yooi dara ayi. A ni tooi open up yɛlli shɛm. Yeah no maa mi la n ni daa kpɛna di daa mi ma pam ba no ka n ku mali eager ni kaman maybe n fuɣisi ŋmahi sinii so hali a kana like kaman industry ŋɔ puuni Naawuni zuɣu yinga yinga ni tooi gari ma sinii industry ŋɔ puuni. Kaman n ku yusi o liɣiri niŋ sinii, n yusi o liɣiri niŋ sinii, n yusi o liɣiri Naawuni zuɣu bɛ yɛn nyɛla kalinli. M mali sinii nim pam ka di nyɛ maŋmaŋ ŋmaali Naawuni zuɣu. So lala effort ŋɔ. Lala ŋɔ amaa di evidence ku lɔɣifu. Understand? A plane maa pam bɛni gba ti ni ŋmaai Yeah. ti ni ŋmaai Understand? maa yɛli. Kaman ti yɛri shɛli like eh, kaman eh, n ma bi so be eh, bini eh, eh, what do you call eh, Lamashina a yi guli nyaangi ŋɔ like n daa mi mention for our program ti ni kuli ʒiya n daa mi mention ka bi ti mali problem Yeah. kaman maybe like lala niriba bi garima sili baako o mali problem. Okay. Naawuni zuɣu di paya ŋmara la ʒili n po Naawuni o na ʒini garima sili. Okay. You understand? Like n measure la bini maa like n ni bi baŋ Understand, yeah. Like a ni tooi daŋ ma industry maa puuni Bɛ ka ŋma ka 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 daŋ ma yuli nyabu. Yeah, bɛ ka ŋma. Ba kara ti tinsi saha shɛli hali lala nima bi gari ma yuli. Yeah. Wa di gba be biɛhigu ni. Yeah. You see a ni tooi daŋ so yuli stardom Nyabu. ka o ti kana n ti lahi nyaŋ star n Ko gara. biɛri ka eh yi ʒi kpe n dii je ni n taagiri gana mini Makasio. Di ku bemi ka bɛ ni daa yuli Salima nim films hali n yuli Abɔri maa nim films hali ti ti kaai ti paandi paaki ŋɔ. Understand? Alright, eh, that is Abɔri maa for as eh, ti yɛn chaŋmi ti shihi din ʒili ti pam maybe ti ni nya time m boli o na ti deep into o personal life pam but before ka ti yɛl a film maa qualities and details pam m bɔri ni ti chaŋ ti deei di trailer ka labina ti zaŋ ti ʒii maa tuhi. N-tizo paɣa, bɔ n-ka ta gilindi mɔɣu ŋɔ ni lala? M ba niɣi ka n zaŋ kpɛla mɔɣu ŋɔ ni ka bɛ kpe m ba so puuni. Bani n-ka ti ma gindi maa. Taɣila bani niŋ a shɛm maa. Yaha yina ni dansi ŋɔ maa zaa n-zaŋ bɛ forest ŋɔ ni. Chɛ ka n zaŋ loori na nti zaŋ a yi mɔɣu ŋɔ ni. M mini a daalikauli nyɛmi, mani, nyini, pahila Naawuni, ka wula ka a yɛn chaɣ yurili n-faai hankali? Yi yɛli ma shɛm a dagbanli puuni di kani. Wula ka yɛn chaŋ ti kpuɣi loori ka yɛma ni yi kpuɣi loori maa kanna? Later ka yi ti guui kana ka di nyɛla loori maa ka yi mini loori maa n-kana. A ni ka di tooi deei li, di nyɛ pana ŋuna sokam ni goli li. Ti chɛ ti chɛ. Zaŋ bia maa ti puu maa suna niŋ bɛ nyaŋa mi. Bo ka. Di lan boli ma yuli zɔra vi. Ka bi zɔri ma ti ka ni. Bɛ pun yɛli ni paɣa ka ya na, a ni kul nya o shɛm nyin chɛl o lala. Bɔzuɣu ka m min a laɣim kumya kaman naba yi kuli polo, ka a yɛri kuli maa polo? Bɛ zuŋ loori maa n-kul zuŋ man baabaa. Baabaa. Saa pɔhim ʒiɛɣu nyin paligu tahiri ni bɔbili lana. Yi kpaŋ a loori maa, hei! Saa maa yɛn ŋme o mi. Alright. eh, film maa shiri n tooi bɔli salima n guya because looking at n nyɛ trailer maa shɛm maa eh, one thing shɛli ka n na bɔri ni n bɔhi ka ti naan yɛli film maa yɛltɔɣa eh, di ŋmanila film ŋɔ maa a abuse li mi bɛ yɛli ni so abuse tima bee so nuri a baŋ abuse ni yɛltɔɣa because ni yɛli a abuse li maa Film ŋɔ maa kɔŋko a yi zaŋ ni a waligi li n-ŋmaai standard movie di naan tooi ŋmaai films 3 bee 4. Why do you decide ni a zaŋ la efforts zaa n-niŋ film yiŋga ni? Ni bɔri ni a nyɛli aspect shɛli nyam di characters maa. Yeah, hal A lan va like stars paai kɔbigi ni something n-nyɛ Ibu, n-nyɛ Abɔrimahim, n-nyɛ Zimboo, n-nyɛ eh Naba Wura. Bo bɛ o bɛ Azijuya n bɛ dinni ka Baby Rukaya bɛni niriba maa kpalinkpaa bɛni why ka a ku va ban ŋɔ zaa in single. You see so a yi kana ti lihi bɛla n na bala. Kimi competition maa n lahi bala because m ma maa n daa tu ni a va niriba niŋ la why. No like a yi lihi ŋɔ maa bɛla n na bala. Okay. A mi a get ni yɛli shɛm maa because ti. Ka bi nyɛ ka stars galisi film ni di tibila n mali jinjam. No ŋun ti ni yɛri ŋɔ ŋun kam ku da film maa lihi o ni baŋ ti ni yɛri binshɛɣu maa. Okay. A get ya? Alright. Ehe so ti ku urge la fans maa zaa ŋun kam zaa nyɛ trailer maa like a ni ku yɛn sɔŋ a bɔri maa ka o zuɣusim nyɛla kaman try my best Whether a mali TV bee a ka TV, a gba ku dama a ni nyɛ Dagbani maa zuɣu. So pen drive maa beni di nyɛla 100 cedi ka CD maa 1 to 4 maa zaa ka di nyɛ 30 cedi. So di ku nyɛmi kaman tabi suŋ to Dagbaŋ because ti ni ku be a yɛn niŋdi maa. You see, always n yɛrila bini maa di tu ni Dagbaŋ kaman ka ti di support ti artist nima ni ti actors because a yi kana ti lihi Nigeria for instance like bi support bi ya bini pam bi ya product ban ya ni niŋdi binshaɣu wula n nyɛli wula n nyɛli ka ban dii niŋdili ka hankali deerili bɛn kula zaa niŋdili so Dagbaŋ kamani mani Abɔri maa man ku tooi zani ka yɛli ni fans maa bi niŋ binshaɣu tima bi niŋ tima but n suhuri ba mi kamani ti ku laɣim niŋ sinii maa puuni pam so bi dim suɣulo bi gba ku yihimi bi yaa at least ti ni yɛri shɛli bi na mini pun niŋli Bala ka so ku kana yaa n-ti pii sinii maa zaŋ chaŋ ti ti so Nation of Abɔrima. No, o ku bɔri ni o sɔŋ. Alright, so n ni bɔri shɛm pumpɔŋɔ, eh, n ku bɔrimi ni a ti ti kilu from amaŋmaŋ noli ni ka ti ni yuli trailer maa shɛm maa. Yeah. Synopsis 1, 2, movie maa is about wula n-nyɛ li? Maa mi, eh, ti ni niŋ li mi concerning about kaman maybe like, eh, biɛhigu puuni di zooya pam. Ka ninsal yi dɔɣi bia, di tu ni a chɛ ka o gba mali piibu biɛhigu ni. Kamani ti ni dɔɣiri ti bihi ŋɔ, doo n-nyɛ o bee paɣa n-nyɛ o. Like kamani sinii maa puuni, n zom a ka laɣiri bahi ka mi lee laɣi bipuɣimbila ka bipuɣiŋ maa suhu gbaai o. A get ya? So ka bipuɣiŋ maa mi daŋ maa lihi kaman mi bɛ zaɣila maa ni be shɛm o ka laɣiri so bɔzuɣu ka o bia yɛn doli. Asana so turi n kani ka o ku turi hali ka doo maa ŋun ti decide a lahi maybe pa shɛli so yɛn kam mini bia maa sunsuuni maa n tahali ka paɣa maa turi maa ka zaŋ bia maa ti pua ka suna niŋbu nyaŋ n zo maa maa mi bi lahi kpaai kpam niŋ buɣum ni so ka paɣa maa dii tahi nyɔni zaa so one n bala two ti lahi educate la binshaɣu niŋ filim maa puuni like kamani di zooya pam ka saha ŋɔ Tamil nim ni dari loori niŋ nyaŋ sokam. Bɛ daa tooi ku nya ka so da loori bahi ka kɔŋ tiraka niŋ niŋ from loori maa puuni. Bee moto gba. Bee Ka a moto. zaŋ laɣ kara da Laɣ moto. kara da moto bee laɣ kara da loori ka kɔŋ tiraka nim naan niŋ niŋ di puuni. So later a ti yɛn nyami ka ban gba nyɛ bibiɛhi biɛhigu ni ka bɛ gba kpuɣi li. So tiraka yi ka di puuni a ku tooi baŋ a ni niŋ shɛm tirisi loori maa. But tiraka yi be di puuni kamani bee ka ti lahi niŋ binshɛɣu di zooya pam ka so tooi ku liɣiri kamani maybe getting to 6 to 7 to 8 billion n-ŋme yili ka ku kɔŋ ni o niŋ CCTV niŋ di puuni. So from a bɔri nyin mini gooni maa ka di du ka wula yɛri ban niŋ smart nyɛla bɛ ni tooi du n-kpe yili maa puuni nti tum a barina. So di zaa ti niŋ li niŋ ka a yi ŋme yili di tu ni a bo laakaba nim n-niŋ di puuni. Di tu ni a track li. Understand eh? So a yi da loori tu ni a niŋ because like ti zula loori shɛli bee yɛri maa zula loori shɛli ka tracker bɛ di puuni bahi ka bi baŋ. So ka n zɔri maa kuli lihiri loori maa hali ka di kuli kana hali n-ti paai town hali n-ti miri police station ka bi off loori maa zali nimaani. Understand eh? So di ko wuhirimi kaman biɛhigu ni di tum ni kaman tinima ti zooi biɛhigu ni kaman kaman ka ti tooi dari loori ka tooi lahi bɔri biɛhigu ti ni tooi niŋ shɛli hali loori maa yi ti bari gba ka ti ni tooi tirisi li bɔli. Ban ti yiŋɔ moto nim n galisi n tiɛha di niŋ ma nyaɣasim pam first time n bala ka n nyɛ ka di zuɣu ka a di pun yɛli ni this time a niŋdila binshɛŋa ka di nyɛ creativity maa di tooi zoomi ka kpɛŋ ŋɔ a ni di ku pili ni so n bɔri so ka so yo a ni di yɛn feegi a la ni yɛri films yaɣaya so waɣala niŋli pɔra bee a ni yɛli shɛli ŋɔ maa chɛ ka film maa leei outstanding. So m bi bɔri ni a dii neei film maa yɛtɔɣa pam ka niriba ti lan n di di ti lan wum niriba. M bɔrimi ni ti moli film maa viɛnyɛliŋga. Ejin fans maa ka bɛ baŋ ni film maa a ŋme a nyɔɣu ka yɛli ni bɛ dam li a ku dihi ba vi ka wuhi bɛ ni yɛn nya li shɛli maybe ka ti bɔbi li ka kahi dala maa. Yes. Maa mi n mi ka a mali followers pam. Ba kpe ŋɔ maa n naan suhi pam. Like a yi naagi a video ka di zaŋ ti ma ka m ma post li. Understand? And n zaŋ la Abdul Basi kuli chiri airtime ŋɔ zuɣu ka yɛri Abɔrmam Nationals ŋun kam nyɛ Dagbana ka wumdi ti ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ Dagbaŋ actors ti ni diri sɔŋsim. Abɔrmam ŋmaala o sinii ka boli li ni Hakim ka di title nyɛ Salman Guuya. N urge-rila Dagbaŋ ni ŋun lihiri video ŋɔ saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ CD maa nyɛla 1 to 4 maa nyɛla 30 cedi. Ka pen drive maa nyɛ 100 cedi. Dim suɣulo ti gbaanila tiŋ ka yɛra supportim a bɔri mahim Naawuni zuɣu. Ti ku bɔri ni kaman hali a yi ku ka TV nyin cham ti da pen drive maa bee ka a da CD maa tabi sɔŋ a bɔri mahim. So n suhirila sokam, n ku suhirila sokam Dagbaŋ ya polo ka Naya ka a be, Ŋmampirigu ka a be, ya polo ni ya polo ka a be. Dim suɣulo sinii shɛli ti ni ŋmaai ŋɔ damiya shɔkili ti ma. Because ti malila nia ni ti ŋmaai gbaŋ lan yaa. Gbaŋ lan yaa maa mi di bɔri ni di di ti laɣiri paai 1.2 billion. Aba. No, naɣizu ka yɛra maa. So ka ti suhiri Naawuni kaman maybe a ti ma bihi ŋɔ ti pun mali shɛli ka lahi yɛli sinii na. Sɔŋmiya ti ka sinii maa da ka ti lahi zaŋ chaŋ ti pahi di zuɣu. Atayisa gba pun yiri ti ni o tabi nuu sɔŋ ti. Atayisa liɣiri maa gba yi kana ka ti zaŋ pahi. Ehe, no. Ti yɛra li mi a like. Goli yi kpe bia yiŋa, shee a chaŋ ti ti diɛm. Atayisa mi ka bia nyu. So ti dihimi tali ni o pun sɔŋ sɔŋ. So tini ŋuni o yɛn sɔŋ ti kun faya kuuni n-nyɛ li. Atayisa m-bahi gbaŋ lan yaa bini. You see, Naawuni zuɣu di tum ti puhi pam ka paɣi Atayisa. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa. Dagbaŋ MP nim galisiya pam. So hali bloggers tu ni bi kpuɣi li. Naawuni zuɣu Dagbaŋ MP nima n kɔri Naawuni posti bini no di na ʒini niŋ so ŋɔ maa hali di ku saɣi Atayisa eh Naawuni chɛ ka o gbubi saɣi nari o Naawuni zuɣu o niŋ binshaɣu ti tini ka ti ni suhu na maai anisa so daa ti lee force Rumi ni o zaŋmi ti yɛltɔɣa ti Dagbaŋ actors yɛltɔɣa n zaŋ kpɛ parliament. N ti suhi o taba ban nyɛ Dagbamba ka nyɛ MP ni ka bɛ Naawuni ti bi ŋmaligi bɛ nini viɛla kpa actors ka namba bihi ka ti ʒira but man kam na ti lihi di a yi na lihi di ŋmani ti ma bi shɛba ban nyɛ yili yiindi ŋɔ bɛ na malila opportunity pam n nyaŋ ti ka ninvuɣ bihi mi nyɛ ti hali a yi lihi ti paai 5000 ti gari about 5000 people ban ku bɛni niŋdi Dagbani so at least A yi na ku convince ti ban bɔŋɔ a ban na ku zaŋ niŋ a party puuni wula yɛn nyɛli so bi di lihiri ʒɛmdi ti hankaya so Dagbaŋ MP hali gbaŋ lan yaɣa ŋɔ Naawuni zuɣu naɣ MP so ŋun zo n sɔɣi tuuli ti ni ko n kpahi so dundoli first nyɛla Honourable Abibu ni di ka doubtable Naawuni zuɣu ka yɛltɔɣa kan yɛra li maa nyama hello the ship Gbaŋ lan yaa ka ti yɛra maa. Nyama, hello, nyama, ti yɛn ti mi ti MP kam, Naawuni zuɣu, a ni nyɛ education minister nim zaa ti yɛn mi ti zaa. Eh, tiha, a bɔri maa ni nyɛ time kam mini a ʒi. Eh, ti ku yɛra ŋɔ a di tum, yɛn ŋɔ ya ŋɔ maa tu ni yi zaŋ li bahi pɔhim zuɣu. Eh, din, din, din du, ai. To chɛla, ka bi ku o. Naawuni zuɣu, Asanza nir kam ŋun kam be Dagbaŋ ŋɔ, Naawuni zuɣu ka o tuma wum tu o. Ti yɛn mi tila sokam ka bi sɔŋ ti. Naawuni zuɣu ka n yɛra li maa. Because ti ni maa mali ti paai stage shɛli ashee bannim tabi ti nuu ka di niŋ sima. So ti yɛn urge la sokam a bɔri maa sinii maa yina sokam kpaŋ o maŋa ka o chaŋ ti support li ka da. Okay. Ban dari ball purchase maa producer ŋun sani ka di be? Yeah, maa mi di bela Nasara Films Production. Okay, Nasara Production. Yes. Yeah, Nasara Bashasha sani maa mm. yeah, yeah. maa. Ma bi number be TV. Number shɛŋa din ku paya ŋɔ maa zaa a yi ku lahi call li. Bɛ dim suɣili ni ŋun yɛn call number maa strictly business. N di gɔhila yi sinii la yaa eh, mabia m bela puuni yaa eh, Dan ba niŋ laa ŋɔ adam maa ti yɛli ka call disturb zuɣu. No, pam bɛni bi muɣisiri ti pam Naawuni zuɣu. So hali so mi call a yuŋ time shɛli ka a yɛli o mabia dim suɣili. Nyɛ ni yuli film maa ŋɔ time ka call ma maa so yi ku call a ka a mini a iyaali doya din niŋ a nyaɣisim ko. Alright, so n tiɛha that is Hakim for us. Eh, di nyɛla din kpe daa a ya daadali ban kɔhiri cassettes pɔhim ba di yɛla. A ni nya a din pii nimaani. A yi bɔrila pen drive ku call-im number shɛŋa din pa ti trailer ŋɔ zuɣu ŋɔ. A ni be luɣili kam ti nyɛla ban yɛn zaŋ li ti a ka ti teeri a yi pen drive maa. Eh, shɛba be mi voobu shee ka shɛba be kɔna nim ni m-bo computer nim zali n niŋdi li. Bannim maa zaa bɛ zɔri tiŋ maa. Kulichiri n lee suhila one word shɛli. N producer maa o niŋla tuuli pen drive 100 kaman 100. Ka ti ku bɔri ni ti suhi fans maa video maa ku tu ni ŋmaali ka ti sa post li Naawuni be suŋ. Yes. N di lahi bɔrimi ni n suhi viɛnyɛliŋga pam a time ŋɔ maa zuɣu. Ti producer maa o niŋla tuuli pen drive 100 so ka n ku bɔri Abɔrima nationals, Abɔrima nation ŋun kam zaa puu biɛri Abɔrima zuɣu. Bɛ zom na pen drive maa nyɛla 100 cedi 100 cedi. N bɔrila 200 people ban ku yɛn kaman Bi call mi ti bee bi call mi laa number. N bɔri ni lan neei binshɛɣu ka pen drive maa nyɛ 100 cedi maa, a ni tooi nya ka soya ni bini 100 cedi maa constitute mi of pen drive ŋɔ tinim maŋmaŋ pen drive n-nyɛ li. Yeah, tinim Ka maŋmaŋ movie dini. maa lahi be di 1 ni. and 2 and 3 and 4 1, beni. 2, 3, 4, 400 cedis. N tiɛha di yi nyɛ mani ŋun gba m bi bo liɣiri su so liya yɛri bi kɔɔsi. Yeah. Binshɛɣu binshɛɣu because binshɛɣu a yɛn da ka di nyɛ film full 1 and 2 Yeah. ka a zaŋ ti yuli n ti lahi yuli n ti lahi yuli Yeah. m bi niŋ la against so Yeah. a yi yuli ka nyɛ ka di yɛn ŋmani di di da ku zaŋli ti maɣisi ti a yi ku chaŋ ti yo 100 cedi ka kpe paaki Yeah. for 2 hours ka kuli la Yeah. zaŋ laa support maa support ti gba a pen drive for 100 cedis ka 100 din doya ka a yuundi li Yeah. severally Ti ku niŋla Ka di- tuuli ka di- 100, ka di- pen ka di- drive ka di yɛra 100. nin sabisini. So, a bɔri maa a ending a Yeah, kpa yɛltɔɣa eh, n kpalim kpa yɛltɔɣa ku nyɛmi kaman drive shɛli ti ni niŋ maa, o drive maa like ka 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 kpɛna ka bi niŋli. Yeah. Understand? Yeah. Like ti ku niŋla China 100. Okay. So di ku tuuni kaman maa mi drive shɛli din yi China kana dina mahami. Di mahami. No. Di tu ni bi nyɛ di quality. Di bi So, convert li yes, li niŋ di and picture quality maa zami. Zami, di ku binshɛɣu kam zami. Wow. So ti ku bɔni tuuli 100 cedi shɛli. And even hali a bi tooi teei because film maa ŋmaabu n je ni a lan labi nyaŋ but film maa ŋmaabu n daa nyɛ ka di ŋmani some expensive camera a yi di tɔni a lan neei li gba di pala eh. Ma ma maa mi eh Aborɔmahi National zaa ban pun mi Yeah. ti ni niŋdi shɛli. Okay. So ti ku bɔri ni ti yɛli ba tuuli 100 pen drive shɛli ti ni niŋ maa Okay. bi dimsi o bi che ka di zaa naai. Okay. A sɔŋsim ni ku nyɛ shɛm yɛla, a bɔri maa tim ti drive na 100 bini, tim ti drive na, tim ti drive. 5, 10, 20. So zomi n nawa 100 maa tu di tu ni chaɣari na. All right, that is Abubakar Basiru aka Abor Maham. Ŋun na nyɛ zaamani lana zaŋ ti movie industry la tele Telewood GH baasha bala maa ka ti ka pumpɔŋɔ m ba shɛli ka a kuli maa wula ka di gbaai domi bi gbaami di chandi maa. Bɛ yɛn ni bɛ lɔɣi bɔɣili zuɣu, a mi a dua maa bɔ n-dali nyɛ ka ti Bɛ zaŋ salima n-ʒili gbaŋ, ka chɛ ma salima m-be ni puuni. Oh, so ŋun yɛn ʒini shɛli ka a Ok, ni salima ni chaŋ ti ʒili o gbaŋ. Hakim yɛltɔɣa ka ti zaŋ ti a na maa, it's available on pen drives and it's available on VCD, yɛltɔɣa DVDs gba zaa m-bala maa. A mi ku boli namba ŋɔ maa, ti nyɛla ban yɛn zaŋ li ti a ka n lan teeri a shɛba bɛni zuri ti di yɛli ni nimaani m-be alaha. A yi kpalim nimaani ni a voori n tiɛha a yɛn vooi la soli maa n-guuya ŋɔ chaŋ ti yuli ka ti bi lahi nya liɣiri niŋ soli. So a support nyɛmi a dali ti ni maŋmaŋ sani ka liɣiri maa paai ti ka ti gba zaa di sɔŋ ka ti ni niŋ shɛm ŋɔ maa ka di tabi yina. Ka n teeri a yi di nyɛla a tuuli m-bɔŋɔ ka a nya ti ni ʒiya a ni tooi dihi beli ka subscribe ti yi ti lahi ʒini ka ʒi ŋɔ tatabo a nyɛla ŋun yɛn nyari Yusuf Abu Turzun ŋun nyɛ producer Abdibasit Kpuchire n-nyɛ a kuɣulana as always. Peace out. N-tizo paɣa, bɔ n-ka ta gilindi mɔɣu ŋɔ ni lala? M ba niɣi ka n zaŋ chana mɔɣu ŋɔ ni, ka bɛ kpe m ba so puuni. Bani n-ka ti ma gindi maa. Daɣila bani n-niŋ a shɛm maa. Yaɣa yina ni dansi ŋɔ maa zaa n-zaŋ bipuɣinsi ŋɔ chɛ ka n zaŋ loori na nti zaŋ a yi mɔɣu ŋɔ ni. M mini a daalikauli nyɛmi mani nyini pahila Naawuni, ka wula ka a yɛn chaɣi yurilim faai hankali? Yi yɛli ma shɛm a dagbinli puuni di kani, wula ka yɛn chaŋ ti kpuɣi loori ka yɛma ni yi kpuɣi loori maa kanna? Later ka yi ti guui kana ka di nyɛla loori maa ka yi mini loori maa n-kana a ni ka di tooi deei li di nyɛ pana ŋuna sokam ni goli li ti chɛ ti chɛ. Zaŋ bia maa ti puu maa suna niŋ bɛ nyaŋ a mi. Bo ka lan boli m ma yuli zɔra vi. Ka bi zɔri na ti bukaaya ni. Bɛ pun yɛli ni paɣa ka yɛda, a ni kul yooi shɛm nyin chɛl o lala. Bɔzuɣu ka m min a laɣim kuuya kaman naba yi kuli polo, ka a yɛri kuli maa polo? Bɛ zuŋ loori maa, n ku zuŋ man baabaa. Baabaa. Saa pɔhim ʒiɛɣu nyin paligu tahili ni bɔbili lana. Yi kpaŋ a loori maa, hei! Saa maa yɛn ŋme o mi.